Tapaʻi kete ʻo e ʻEiki. Chops, ko e ʻEiki feinga ke kuki ha sapasui, ko e ifo atu. ʻOsi te u hanga ʻo show atu he taimi ʻosi ai heʻene maau, ka ko eni ko e foʻi keteʻi puaka. Tō atu. ʻOsi pē ko eni ngaahi fuʻu sapasui, kai ʻaki e fuʻu kulo mei, pe ko e laise, mo e green peas. Fakaʻamu pē ke mou follow mai e YouTube channel. ʻE ʻosi ko ia kae subscribe mai, kae toe ʻoatu hamou ngaahi kuki ke tau kai lelei ai pē, fiefia ai pē he ʻEiki. Fakafetaʻi ʻetau aʻusia mai ʻa e ʻaho fakakoloa. Sio mai ki he fuʻu kamata kapaʻi keteʻi puaka. Slice. ʻOsi aʻu ki he teuteu lelei ki he foʻi kai lelei he ʻaho. Kai sinisā, onioni, kāliki. ʻIo. Subscribe mai ka tau toe ʻai ha foʻi kai lelei he ʻaho Sāpate fakakoloa. Mālō mou meʻa mai, subscribe mai, pea mou share atu ʻetau kiʻi polokalama. ʻOfa pē ke mou maʻu ha tāpuaki he ʻEiki he ʻaho ni. Sio mai ki he fuʻu keteʻi puaka. ʻAuana. Tō atu. Fakalata atu. ʻIo, yummy, yummy. ʻAu kana ai pē he ʻaho ni. Mālō, mālō. ʻOsi ko e loʻiloʻi ai pē tātā kotoa fuʻu ʻotai. Fakalata, mālō ʻEiki.